Ce matin, je n'ai aucune idée à quelle heure je me suis... Ben, je me suis levé à 7h30. Ouais. Après ça, je ne sais pas à quelle heure je suis parti, mais je suis allé sur le lac Edith. C'est un lac sur le Zec Batiscan-Neilson qu'on peut louer une chaloupe. Puis je voulais pas vraiment aller sur ce lac-là, mais l'autre que je voulais aller, il n'y avait plus de chaloupe. Ben, elle était prise, elle était louée. Donc je suis allé sur le lac Edith. Edith n'a pas été très généreuse. J'ai pris seulement 2 truites. Mais j'ai eu un peu de plaisir à un endroit, mais ça va de l'air petit parce que ça mordait. Ben, dès au début. Au début, il y avait une dame de castor, puis une entrée avec une rivière. C'est plutôt une décharge parce que l'eau sortait. Puis ça a mordu. Ça a attaqué ma mouche. Au verre aussi. Mais ça n'avait pas l'air gros parce que j'étais incapable de piquer. J'ai essayé plusieurs fois, puis ça n'a pas marché. Mais ça a été une belle journée ensoleillée. Il a fait super beau. C'est agréable. Le seul souci que j'ai eu, c'est une fois de plus avec les mouches et des i. Les grosses mouches à chevreuil, c'est débile. C'était vraiment désagréable pour elles. Il arrêtait sur le bord de l'œil, sur les oreilles, dans les oreilles. Elle en avait 3-4 des fois sur elle, puis là, j'allais les tuer, parce qu'elle s'en rendait pas compte, ou quand elle essayait, ben, ça partait pas. Là. Ils sont vraiment tenaces. Et il reste sur elle, même malgré qu'elle touche avec sa patte et tout. Fait qu'elle est venue toute boursouflée sur le bord d'un œil à un moment donné. Moi, j'ai pas vraiment aimé ça. Fait que j'ai changé de place. Puis là, j'étais allé. J'ai fait plus de traîne. Puis en faisant de la traîne, ben, j'étais plus au large. Puis j'avais du vent. Donc, on réussissait à pas avoir de mouches. Une fois de temps en temps, on en avait une. Mais on réussissait à régler le problème. Puis je suis revenu au terrain vers 3h30, 4h, je pense. Ouais, il était dans cette... Non, ouais, il était pas 3h30 encore. Puis, ben, comme j'ai fait, je suis allé voir ma cachette à bois. Très heureux qu'elle soit encore là. Ben, que mon bois est encore là. Fait que ça veut dire que moi, pouvoir, la prochaine fois, si je reviens dans le secteur, ben, je pourrais utiliser ce bois-là si j'en ai besoin. Là, j'en ai pas utilisé, j'en avais pas besoin. Puis, j'ai chillé ici sur le terrain. Une petite bière, puis j'ai sorti du bois. Puis là, j'ai préparé mon souper. Fait que c'est un filet de porc aux pommes. Là, ça cuit tranquillement. Je veux pas trop que ça crame, fait que je veux pas le feu trop direct. Fait que là, je vais, ça braise plus. Fait que cuisson lente. Habituellement, c'est toujours meilleur. Puis un filet de porc, c'est extrêmement tendre. Fait que c'est pas obligé d'être cuit, bien cuit. Donc, ça devrait être bon. Puis pendant ce temps, ben, je sais pas si on la voit avec la caméra, mais Daisy est couchée à l'intérieur. Depuis, je suis revenu coucher là, puis à l'abri, une moustiquaire, donc elle n'a aucune mouche qui va la voir. Il fait un peu chaud dans la remorque, mais bon, je pense qu'elle préfère avoir chaud qu'elle se faire piquer. Fait que c'est ça. Fait que là, ben, je relaxe. Je prends une petite bière. Encore la bête à Tibi. Puis pendant ce temps-là, ben, j'attends que mon filet de porc cuise. Sûrement accompagner tout ça d'un riz là, tout à l'heure. On prend ça relax, comme d'habitude. On est bien, on est dans le bois. Fin les yeux. Je vais pas manger toi non plus. Hein. Tu restes. Ah. C'est presque assez près, mais on va le remettre sur chaud. Ça. Allez. Es-tu là? Ouais.
pas mal de bouillon. Bon, hein? J'ai pris un petit peu de l'avance, serré un peu l'intérieur de la remorque. Le 4 roues, ben là, tout ce qui est dedans va rentrer directement dans la remorque demain matin. Ici, ben, il me reste de bois en masse pour la soirée, avec ce que j'ai là-bas. Fait que on est ça à coche, comme on dit. Fait que là, même la petite lumière est sortie. La petite lumière va bien. Fait que je fais mon vin. Écouter un petit peu de blues tantôt. Tomber dans la noirceur avec un petit whisky. Ciel et semble. Ouais, il est tout dégagé. C'est parfait. On va avoir un beau ciel étoilé. Comme je les aime. Puis des sifflets de dos. Ouais. Et du bien. Oui. Parfait. Nice. So. C'est l'heure du whisky. Yes. Soyez attentifs. Il y a de la petite truite qui saute. Ça fait 3-4 que je vois déjà. Il y a des petits bouillons là. Il y en a un autre là qui vient se faire.
Une grosse truite à 4 pattes qui se promène. Allez-y. Encore une fois, c'est toujours très beau à ce moment de la journée. Pas mal sûr que vous comprenez pourquoi j'aime ça venir prendre un petit whisky tranquille ici en fin de journée. En début de soirée, je devrais dire. Parce que là, il est pas loin de 8 heures. 20 heures. Truite. Allez-y. T'as sauté la truite? Tu manger? Oui, il me fait piquer. Mais c'est pas si pire. Ouais, c'est pas si pire. Tu veux jouer avec ta boule?
Juste toi.